Tervitan kõiki haridushuvilisi ja ma loodan just, et teie hulgas on pigem hariduse huvilisi kui tehnoloogia huvilisi, sest mulle ikka meeldib igal hommikul meenutada, et tehnoloogia on meil ainult selline tore abivahend ja kuhugi me peaksime ka selle sisuga jõudma. Ometigi kavatse mina just tutvustada teile täna ühte väga süvalt tehnoloogilist lahendust, kus siis teevadki koostööd muusik ja matemaatik. Mina ei ole see matemaatik, seda ma võin öelda. Ja kogu tehnoloogia, mida ma tutvustan täna, on loodud infotehnoloogia doktori Margus Niitso poolt. Ja haridustemaatikaga me tegeleme koos, nii et meil on siis see nagu ühine huvi. Aga muusika ja matemaatika on siis jah, need valdkonnad, milles me oleme eraldivates eksperdid. Ma hästi lühidalt, kuna ma ei tea, kui palju teie hulgas on muusikaõpetajad, ja räägin sellest, mida üldse arvutitega seal muusikatunnis või muusikaõppes tehakse. Ma olen aastast 2007 pidanud internetis kitarrikooli. Seal on kusagil 12 000 õpilast ja isiklikult ma olen neist suhelnud üle 3000 inimesega siis kirjateel ja ka helifailide jagamise teel. Nimelt siis nad teevad oma harjutusele ja saadavad need kuulemiseks. Ja nüüd, kui ma olin kuulanud siis ära 2500 korda Sepa poisse, sattuski mulle tundi Tartus ühel päeval Margus, kes ka hobikorras pilli mängib ja leidis, et seda kõike võiks lahendada kuidagi teisiti, et inimene ei peaks nii palju muusikat kuulama, mis muidugi on sellises traditsioonilises valdkonnas nagu muusikaharidus, nagu kaugenemine natukene sellest asja võhituumast, aga põhimõtteliselt seda teed me läksime. Ja helituvastus on üks asi, mida veel väga vähe muusikaharidus kasutatakse. Kõnetuvastus on oma teel leidnud juba tarbijarakendustesse. Sellega teenitakse nii raha, kui tehakse suuri asju. Nii et muusika natukene sörgib siin sabas. Hästi lühidalt sellest, et millist muusika tarkvara, kui me jätame nüüd selle helituvastuse korraks kõrvale, et millist üldse kasutatakse, kas siis muusika tunnis või mitte. Need on siis helisalvestamine kindlasti, töötlemine. On erinevad tööriistad, mis aitavad harjutada, metronoomid, häälestajad, harjutuspäevikud, dokumenteerimise tööriistad. Nooti graafika muidugi, sest et nagu me kasutame tekstiredaktorit, on võimalik ka nooti kirjutada samamoodi, kopeerida erinevaid lõike ja toimetada täpselt nagu tekstigagi ja teisendada need ühest formaadist teise, näiteks paperi pealt skänneri abil siis mingisuguses elektroonilisse formaati. Muusikateooria, muusika ajalugu, erinevad õppematerjalid, neid loomulikult on väga palju mänge ja ühte mängu, mille ise olema loonud tahan ka, kui aega jääb lõpus tutvustada. Andmepangad loomulikult siis on üks valdkond, kus elektroonika appi tuleb. Nende hulgas siin võib olla helituvastusel põhinevaid asju. Ja samas kindlasti andmepankade puhul ei ole see vajalik muusikateooria puhul võib-olla vähem vajalik. Küll aga mängude puhul ja harjutustööriistade puhul. Praegu helituvastust muusikas kasutatakse suhteliselt vähe, nagu ütlesin, on võistlused. Mirex on üks selline suurem, kus siis on ette antud ülesanded ja teatud valdkondades on siis helituvastus umbes 85% tasemel, siis tähendab, et 15% jääb tuvastamata kas harmooniast või nootidest olenud, milline on lähteülesanne. Nii et tehnoloogia ei olegi veel sellises faasis, et state of the art võimaldaks üldse kommertsrakendusi kõikides valdkondades teha. Aga siiski on tulnud ka ühtest juba valmis toodetuna, näiteks intelligentsed noodipuldid. Kujutame ette, et ma näiteks esinen, mul on noodi asemel ees iPad, aga kui vanasti pöörata iPadiga lehte, siis Bluetooth pedaali abil, aga nüüd on võimalik pöörata siis ka niimoodi, et masin teab, kus on minu järg, kuna ta tuvastab minu heli ja pöörab siis lehte ise õigel ajal. Samuti ta võib näidata mulle, kus on teised mängijad hetkel, kes eksib, kes on liiga ees, kes on liiga taga kaasaegse muusika puhul ülipraktiline. Ja muidugi mängud siis. Soome firma Ovelin on tulnud välja juba kahe mänguga, üks neist iPadile ja üks neist siis kasutab Unity 3D-d. Meie Strandprofessor on esimene mäng, mis siis töötab otse brauseris, mida ma ka lühidalt näitan. SmartScore on üks suurem projekt, kus on siis see hariduspool ka tugevalt esindatud. Siis masin suudab kontrollida samuti noodi vastu seda, kus mängija varasti oma järjega on ja öelda siis, milline noot on mängitud valesti, aga ta ei erista siis ajastuse ja helikõrguse vigu. Ta ütleb lihtsalt, et see on valesti. Nii et meie arendus on siis samm edasi. Meie arvates äämalt see on siis võrdlus heli etaloniga,
mitte võrdlusnoodiga. Ja näitangi siis, milles see seisneb. Nii, kasutajaliides on meil alles tegemisel, aga alatame, et minu õpetaja on annud mulle harjutamiseks ühe loo. No näiteks on Saiaärn tänavas. Ta on annud mulle kas noodi või mida iganes siis õigeks peab. Ja ma olen õppinud ära selle. Ja ta on annud mulle ülesandeks kodus nädala jooksul mängida see asi sisse vigadeta või siis teatud protsent, mille ta ette annab, kui palju vigu tohib olla, nii rütmi kui nootide osas. Ja annab siis aga ette tempo, millises tempos see peaks olla mängitud. Ütleme, et ma valin midagi. Ja panen siis salvestama. See on siis HTML5 tehtud. Nüüd, kui nägite, siis üks hall riba liikus siin, see oli siis reaalajas võrdlemine. Ta võrdles reaalajas, et kui kaugel ma olen, nii et oskab siis salvestamise ise ka kinni panna. Nüüd kasutajaliidesega me teeme muidugi pidevalt tööd, aga hetkel on niimoodi, et see ülemine hall riba on siis õpetaja etalon, veevi sarnasel kujul ja noodid on siis need kõrgemad laineosad siin atakid. Ja hallite joontega siis ühendatakse minu noodid õpetaja nootidega ja mida rohelis, seda parem. Nii et siin keskel minu mängitud heli sees on selline soolikas, mis siis rohelisega märgib õigesti tuvastatud noote ja punasega need, kus ma eksisin. No näiteks ma eksisin siin. Siin oli vale noot. Ma saan kuulata etaloniga sünkroonis siis, kuidas ta pidi olema. Pidi olema selline. Minul oli pooltooni vale noot. Nii. Nüüd see keskmine riba näitab siis ajastusega seotud tagasisidet. Kui joon on sirge ja roheline, siis on ajastus parem ja kui on tegemist nende punaste väljaulanduvate muhkude ja lohkudega, siis need on kiirendused ja aeglustused. Nii et siin lõpu eel ma siis jäin tunduvalt aeglasemaks võrreldes etaloniga. Ja kui need jooned siin, mis ühendavad minu ja õpetaja muusikat, oleksid paraleelselt, siis ilmselt oleks me mänginud täpselt sünkroonis. Mille järgi me tuvastame ära ka selle, kui õpilane on siis mikrofoniga võtnud arvutist õpetaja etaloni, lasnud selle tagasi kodutöö vähe, nii et kui protsendid on liiga kõrged, siis see on muidugi natukene kahtlane. Hetkel ta näitab, et 123% oli minu tempo võrreldes etaloni tempoga, ehk ma läksin siis tunduvalt kiiremaks. Õiged noote 77%, normaalne lävend on kusagil 80% ja ma ilmselt ei oleks seda testi läbinud. Kuna lugu on lühike ja lühikese loo jooksul on kaks vale nooti, tõin ma selle protsendi mul alla. Ja rütmi osas siis 84%, see annab siis rütmi stabiilsus. 123% on siis see, et ma olin üldiselt kiirem, aga rütmi stabiilsus ei olnud mul ka kõige parem. Nii, pikemata lugude puhul ma saan siis siin konkreetsemalt vaadata ja zoomida. Nüüd milleks veel sellist algoritmi kasutatakse, milleks seda algselt kasutati? On siis interpretatsioonide võrdlemine. No ütleme, kui ma võtaksin ette mõne teise pilliga mängitud teose, sest see algoritme võimaldab võrrelda kõiki pille väljaratud löökpilli, sest löökpillidel puudub siis selline sagedusruum nagu siis helikõrgusega pillid on. Nii, tundub, et hetkel keegi toimetab selle kallal parajasti. Ma ei saa näidatele, kuidas võrrelda faili, mis on juba ette salvestatud. Aga on võimalik siis võrrelda kõiki olemasolevaid faile ka selle abil. Nüüd, mida siis võiks sellise tööristega teha, kui me eeldaksime, et ta korralikult töötaks ja teeks seda, mida ma praegu näitasin. Et hetkel ta lubab küll üsna hästi ja teeb päris vähe vigu. No näiteks võimaldakse siis ka muusika õpetajal lõpuks anda kodutöid, mida saab kontrollida.
Muidugi me ei saa väga lihtsalt kontrollida kunstilist taset, aga muusikas ja kunstides on ka see käsitöö osa niivõrd oluline, et selle kontrollimine ja seal konkreetselt sellist objektiivsete mõõdikute määramine annaks päris palju juurde. Ja võib-olla muusika ja instrumentide õppimine erineb paljudest õppeainetest selle poolest, et häid tulemusi saavutavad eelkõige need, kes teevad kodus ka väljaspool tundi tööd. Ja noh, öeldakse 10 000 tundi on see eksperdi taseme saavutamise aeg umbes, et kui me arvestame, et laps algab 5-6 aastaselt hakkab mängima pilli, siis enne 21. eluaastat peaks see 10 000 tundi täis olema, et ta selle eksperti oskus omandaks, mis tähendab siis kuskil 2,5 tundi keskmiselt päevas. Ja kui me räägi nüüd siis sellem koolikontekstis, et muusikakoolis, siis ka nendel on väga raske ennast motiveerida ja iga päev siis kodus see 2 tundi võtta, sest ka nemad käivad tavalises koolis ja peavad tegema ka matemaatikat ja keemiat ja kõike muid õppeained. Nii et üks valdkond, millega siis muusikahariduses tehnoloogia tegeleb, on õpilaste motiveerimine ja eks see laieneb ka muidugi kõikidele teistele haridusvaldkondadele. Ma nimelt arvan, et kui keegi on väga motiveeritud õppima, mida iganes, ja ta läheb oma õpikuga raamatu kokku, siis mitte keegi ei suuda teda edestada ükskõik millise haridustehnoloogilise vahendiga, sest et see motivatsioon on see, mis lõputu lõpuks võidab. Kui me tahame õppida ja kui keegi tahab õppida, siis pigem on teda raske tagasi hoida. Ja vastupidi ka, et tehnoloogia abil motiveerimine tihti peale summutab siis nendes tehnoloogilistes lahendustes selle haridusliku külje, mida me näeme hästi siis sellistes mängu ja õppematerjali piiri peal olevates asjades. Gamification on selline viimaste aastate teema, kus siis ongi kohati rakendusi, mis on siis rohkem sinna mängu poole ja natuke vähem hariduse poole. Harjutamise dokumenteerimine. Me saame panna siis arvuti salvestama seda, kui tihti inimene käis harjutamas milliste tulemustega, kuhu suunas läheb tema arengu kõver. Kas ta on paigal, kas ta läheb üles või alla. Me saame seda võrrelda siis seatud harjutusplaaniga ja seatud aasta eesmärkidega. Sest nagu sportlastelgi siis muusikutel on ka ikkagi hooajaplaanid ja nagu ka matemaatikas ilmselt on vaja jõuda kevadeks kuhugi ja meil on võimalik seda mõõta ja arengut analüüsida. Samuti võimalik võrrelda õpilasi ja võimalik ka võrrelda õpetajad näiteks. See, mida me praegu välja töötame, ongi mõeldud õpetajatele. See on siis õpetaja tööriist oma õpilaste haldamiseks. Ja kuna muusikahariduses, noh, vähemalt väljaspool Eestit, on siis suurem osa koole erasektoris, siis seal siis on ka selline suur konkurents koolide vahel ja koolijuhid tahavad ja kooliomanikud tahab mõõta, et kuidas õpilastel läheb nende koolis võrreldes teiste koolide õpilastega. Ja muusikas pisatesti ei ole. Nii et jällegi objektiivsed mõõdikud puuduvad ja selline tehnokraatik lähenemine siis võimaldab ka muusikat analüüsida ja mõõta. Ja muidugi, miks mitte siis ka näiteks panna mõne muusika õppeasutuse kodulehele välja sisseastumiskatsete näidised. Päris sisseastumiskatsed me saaksime teha siis, kui me teaksime, kes seal täpselt teisel pool mikrofoni on, kes seal laulab ja kes pilli mängib, aga seda tuvastada on võimatu. ID-kaart siin ei aita kõheks. Nii et kui tuleb ikkagi vanem vende mängib normaalselt harjutused sisse, siis selle vastu me ei saa. Aga harjutamine küll, sest tihti peale muusika katsed on ju sellised, et alles õpilane saab koha peal teada, mis seda selle ees ootab. Ja kui ta oleks valmistunud selleks ja kohale tuleksid need, kes on mingisuguse elementaarse lävendi ületanud, siis väga paljudel juhtudel hoiakse väga paljud inimest aega kokku, mitte küll Eestis, sest meil pigem oleks vaja õpilasi rohkem muusikakoolidesse ja vastu võetakse tihti peale siis ka need, kes võib-olla ei läbiks need elementaarsed lävendid. Küll aga naaberriikides on selliseid probleeme. Ja hästi lühidalt ma saan teile ennata veel ka seda mängu, mis on meil üks selline valmistoode, mida ma olen ka kasutanud siis muusikakadeemias oma kursustel käivate muusikaõpetajate piinamiseks. Nimelt nad on siis oma kodutööna pidanud jõudma selles mängus teatud tasemeni. Level 11 on siis nende selline lävend, mille nad pidi läbima. Paljudele see ei meeldinud, sest et paljudel arvuti ka sõprus oli selline keskpärane natukene. Nii, kõigepealt tahab masin teada, kas ma need akkord oskan. Ja ta näitab need ka pildi peal, et juhul kui ma ei oska, siis ma saaks pildi pealt vaadata. Ja see on selline juhtmevaba või klaviatuurivaba interfeis, et ma saan siis lahtiste kelte löömisega saan selle mängu käima panna. Ja nüüd ma ei tohi lastele alla kukkuda, ma pean mängima need akkordi enne, kui need alla kukkuvad. Mängisin selle e-molli ära. Ja nüüd ma uuesti e-molli mängin ei tohiks.
nii et kui mängisin A-molli, siis teine A-moll läks halliks. Nii et ta sunnib inimest akordi vahetama, mis ongi siis selle mängutehnika juures see raske asi. Ja tasemeid on palju, need lähevad keeruliseks. Viimases versioonis siis nii keeruliseks, et ma ise ei suuda ka neid vahetada. Selle järgi ongi seatud siis enam vähem, et minu piiri peal. Ja noh, nagu ikka kolm elu, see on siis sellistest arcade mängudest inspireeritud nagu Space Invaders, sellel meie tööpealkiri oli siis Board Invaders. No nüüd ma saaksin Facebookis kaevata siis, et ma müün oma gitarri maha või mis meil sinne. Ja loomulikult saab siis oma leveleid teha, ma saan ise neid akorde määrata, mida ma tahan õppida ja kui palju. Võibolla algus on kaks akordi ja saab määrata kiiruse ja lõpetamise tingimused on siis, leveli lõpetamise tingimused sellised, et ma pean näiteks saavutama akordivahetus kiiruse 35 akordi minutis või 100 või 20 või ära mängima teatud hulga akorde või siis need variante on veel. Nii et selline reaalne helituhastusel põhinev rakendus, mis siis mikrofoni abil kuulab. Ma tean, et töötab ka muude pillidega. Ma isa proovis akordioniga, nii et ta ei jõudnud kaugele sellega, aga põhimõtteliselt töötas. Selleks lühidelt see, mida me hetkel Tartus teeme, see on seotud õppetööga ka. Eelmisel poolaastal oli see siis see projekt infotehnoloogia osakannas siis sellise õppeaine nagu tarkvaraprojekt õppetöö osa, et siis neli inimest mängisid, et nemad on programmeerijad ja meie mängisime, et meie oleme tellijad ja siis neli kuud oli meil siis head programmeerijad kasutada, kes tegid üht-teist, mida ma täna ei näidanud. Meil on ka pooleli jäänud asju, mida klassiruumis saaks kasutada, aga hetkel me keskendame õpetajatele. Aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi? Väga põnev esitus oli. Kindlasti tekis organisti küsimusi. Tere! Ma käisin juba kodulehe peal vaatsen, et seal on nagu mitu erinevat asja, seal oli level 4 kuni 32 on tasuline. Et mis moodi, kelle see tasuline on, kas on üksikul õppijale tasuline või on see kooline? Et kas saab niimoodi olla, et kool ostab mingisuguse suurem litsentsi ära ja kõik kooli õppilased saavad seda kasutada või kuidas? See osa, mis tasuta on, võimaldab enam-vähem praegu meie õppekavas olen põhikooli materjali nagu ära teha. Sest kuna seal on see level editor, saab siis ise neid akorde siin ehitada, aga me ei mõtle praegu hetkel üldse kooli kontekstis selle mänguga seoses, et kuna ma arendasin seda, siis ma kasutasin seda õppetöös ja testisin õpilaste peale, aga hetkel me ei tee sellega rohkem enam mitte midagi, et on olemas, seda mängivad mõned inimesed päevas kuskilt maailmas ja nii ta jääb põhimõtteliselt. Aga mis puudutab nagu selle teise lahenduse hinnastamist, siis seal maksab õpetaja oma õpilase eest. Ja mul on üks loeng ka tasuta tarkvarast muusikaõpetajatele 3-tunnine. Ja siis ma alati mõtlen, et miks me tahame rääkida alati nagu nendest tasuta asjadest, sest tegelikult see töö ja programmeerimine on niivõrd keeruline, et isegi kui keegi meile selle 5K päevas maksab, siis me ei jõua sellega nagu mitte kunagi sinna maale, et me oma aja eest midagi saame, et see on see, et meil on meeldinud seda hetkel teha. Veel küsimusi? Missugune küsimus, et kuidas te seda nagu maailma kontekstis hindate arvestades, et Eesti on siis Jaapani kõrge juhtkonna arvates maailma juhtiv tehnoloogia riik ja miks siis mitte ka, ja eriti muusikas on Eesti väga tuntud, et kuidas te oma seda süsteemi, mida praegu esitlesite, hindate siin nagu kuidas ütelda, palju te neid maailmasse tunnete, et kuidas te võrdlete seda analoogia? See, mida ma viimasele näitsin, põhineb masinõppele, see on ka ainulaadne, aga ta ei ole nagu asi, mida poleks maailmas varem olnud. Seda on soomlased teinud. See põhineb sellel, et ma olen sisse mänginud väga suure hulga helinäiteid ja masin võrdleb siis seda, mis ta hetkel kuuleb sellega, mis ta andmebaasis on. Aga mida ma näitsin varem nüüd see võrdlemise algoritm, et sellist toodet, kus see algoritm oleks sees, ja seda on ka kõvasti edasarendatud, sellist ei ole maailmas hetkel. Aga ma ei arva, et tehnoloogia üksi oleks mingi argument nagu müügi osas, et seal ikkagi see, kuidas sellest toode tehakse ja kuidas ta lõpuks ära turunatakse, et see on nagu põhine. Me näeme ju müügil asju, mis tegelikult ei ole suurt mitte midagi väärt ja mida on väga lihtne olnud programmeerida. Ma iluti nägin nimekirja erinevatest headest IT-toodetest, siis Twitteri programmeerimise hinnang oli umbes 10 tundi programmist, et see käima saada. Et meie oleme kulutanud siiski juba sadu tunde progemist, nii et
ja sellepoolest ei saa sellest kunagi toodet, mis oleks võrdväärne Twitteriga. See on nii kitsas nišs lihtsalt, nii et tõenäoliselt jääb selliseks nagu huviliste nišiks, aga mis puudutab Aasiat, siis seal on küll inimesed, kes tahavad ennast etaloniga võrrelda, kes tahavad teada, kui head nad on teistega võrreldes. Meil siin on kunstnikud, nad on ise nagu head kõik ja nad ei taha eriti teada, kui hea keegi teine on. Kas on veel küsimusi? Siis veel kord aitäh. Väga toreda esituse eest. Annan meil. Tänan.